Mo tene tënë ti alege, mo tene alege ti e ni so, aroute ti e ni so. Hein? Titene mo londo ndo so ngbi jusqu'à na Bangassou. Et puis mo londo aussi na Bangui ndo so ngbi jusqu'à na taa ambeni akete kodro. Mais kodro ti e ni so fade e yeke gue na ni tongana si alege ni ayeke daa ape so. Ni laa mbi kiri ti tene na mo mbi tene lege abesoin kota nginza mingi. Hein? Kodro ti e ayeke gi na arecette ti la douane, arecette fiscale. Ala yeke gi na akete aTVA so ala yeke mu na ndö ti adiamant, na ndö ti akeke. So, et pourtant, ile yeke wani, mais ambeni akodro nde laa si ayeke exploiter, parce que Banque mondiale aza na ya ti li ti angbele apremier ministre ti e na ti laso kue, na angbere gbia ti mbi jusqu'à laso, que État ayeke incapable titene a exploiter arichesse naturelle ti lo, ti gbe ti sese ou ti ndo ti sese ou ti gbe ti ngu ou ti le ti nduzu. Il faut aza gi a-étranger laa si ala ga ala zi a-entreprise ni ou aprivé, parce que ala hinga bien que ni ge anationaux ayeke na nginza titene ala sara akota entreprise ape. Donc privé so, c'est sous-entendu ayeke mu na abailleur de fonds, amu na aprivé, a-étranger. Alors que a-étranger ni so mingi ayeke gi a-entreprise so ayeke gi afamille ti abanquier ni ou ayeke na connivence na abanquier ni, tongaso titene ala exploiter kodro ti e ndali ti kodro ti ala abaa nzoni et puis ngba gi na poko. Ala baa. Parce que aBanque mondiale o, aFMI o, anyen so, ala so kue ayeke gi a-agence ti asystème ti Nations Unies. Banque mondiale, FMI, na atanga ti aye ni so, ala gi ni laa. Mama. Na kodro ti ala kâ so, non, non, non. Ala laa, ala yeke na pouvoir na ndö ti atrésor ti kodro ti ala. Ala laa ayeke na pouvoir na ndö ti a-or ti kodro ti ala. Ala yeke na pouvoir na ndö ti apétrole ti kodro ti ala. Hein? Mo ga ti ma airi ti asociété ti ala, a-Elf, a-Total, anyen so, ayeke gi ti kodro ti ala, ala yeke protéger ni. Et puis gi ni laa si ala yeke tokua gi wala a-Exxon, wala a-Esso ti a-Union européenne, anyen so, a-Texaco na anyen so. Hein? Ayeke akodro laa, ayeke asociété d'État ti ala kâ laa. Ayeke aprivé privé ape, asociété ti kodro ti ala. Même a-Air France so, ayeke gi Air France, mama. So ayeke avion ti kodro ti ala, Royal Air Maroc ou Air Zaïre ou Air Tchad ou Air nyen so, so ayeke asociété ti kodro ti ala. Ayeke ti mbeni individu na ala kâ si lo yeke homme d'affaires ni si, non. Mais tongana ala ga na e ge so, atene il faut ajustement structurel, machin, privatisation, hein, il faut aza so. Non. État aussi apeut ti sara société ti lo. Et puis il faut lo mu tënë ti afamille wala tënë ti népotisme ti tene ala buba ape. Hein? Chine aga laso puissance, première puissance économique mondiale ndali ti nyen? Hein? Et pourtant Chine acapitaliste ape. Hein? Chine acapitaliste ape. Ayeke capitalisme ti État ni d'abord. Ngbii si fadeso ala komanse ti zi maboko na amolenge ti kodro ni. Ayeke achinois laa ayeke milliardaire na kodro ti ala kâ. Hein? Ayeke a-américain laa ague kâ si ayeke amilliardaire ape. Donc nginza ti kodro ti ala so ala sara ngbii fadeso, nginza ti kodro ti ala permettre titene ala sara arecherche, hein, de haut niveau, aleke a-université par rapport na kodro ti ala. Hein? Hein? Aleke a-université par rapport na kodro ti ala. Hein? Awara achercheur. Si laso ala sigi na 5G, si atanga ti amonde entier kue aga fou. Hein? Parce que nginza ti kodro ti ala asara si ala yeke wara intelligence ndali ti nginza ti ala. Hein? Ala yeke former azo na ya ti domaine ti ye so ala hinga. Hein? Si ala dominer monde actuellement. Na télécommunication, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Na internet, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Na informatique, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Voilà. Hein? Mais ti e agi titene a abrutir gi e. Ayeke abrutir e. Adiamant o, a-or o, na ayeke hunzi ande awe. Ala arokoto ni ngbii tout, tout, tout. Ahunzi awe so. E ngba ti gi coque. E ngba ande gi coque vide awe. Fadeso e yeke wara nyen? Après ala ga awe, ala ga ti sara énergie solaire. na ala ti e, gi la ti e so, nginza ti apétrole laa nyen ti so, ala mu ni ala gue avo na amachine ti ala kâ ngbii aga sara a-industrie na e ge, ou amu uranium ti e akiri aga sara centrale nucléaire na e ge, atene ayeke ti ala laa. Fadeso ala yeke te nginza ti e encore à vie. C'est ça. Donc ayeke na e titene le ti e akpingba na ya ti nouvel ordre ni laa. Mo ma awe Mustapha. Gi mo Mustapha oko. Mo tene abus ti kodro ti e so, bus ayeke ape, lege ayeke ape, bus ayeke ape so. Il faut, est-ce que e peut ti baa na abailleur de fonds, hein, aga a aider e na zango bus na kodro ti e ape? So kue so gi même problème laa. Hein? État a échoué depuis 1966 na aSotreka o, abus ti giriri so. Hein? Titene ala vo nga mbeni fini bus. Ala gue amu gi angbere bus ti aFrance so. Portière ni azi gi, apete bouton aza, tss, na gaz giriri so, wala hydraulique, azi azo ali so. Azo ni ali kue, chauffeur ni apete mbeni bouton kâ, tss, yanga ti bus ni akanga daa. Ayeke yo e ayeke gue na lycée des Rapides, ayeke yo e ayeke gue na lycée Boganda, ayeke mu azo na Wango ague ni na lycée Bokassa, so aga lycée des Martyrs. Ayeke gi angbere abus. Hein? Et puis ayeke société d'État. Gi tengo nginza ni. Azo so ayeke na li ni so, ala te gi nginza ni ngbii, bus ni ague ati nga awe ati. Na mbeni ndo so encore, aga na abus ngbii si e ga ti baa ti Sonatu so. Ague avo gi abus ti carton aga. Aza na marche so, roue ni ayeke hon tongaso, li ni abaa ndo mbage tongaso baa. Bus ni ahon gi tongaso. Mo baa. Bus ni amu ti gue ni titene asara carrosserie ni ague ti pika so gi carbone, afa turugu fango awe. Bon, avo 100 ni laa angba ge so. Amu ni encore, amu atene agendarme laa si agérer ni. Agendarme ati so, ala te nginza ni ngbii. Awe, kosoro so. Mbeni ye oko angba ndo ape. E ti baa encore fafa so, a iri gbia ti kodro atene lo gue na l'América. E baa ye titene aga na mbeni fini bus. E gue si ka atene mbeni bus ni wala nyen, Bendika wala nyen. Taa poubelle, agbagbra bus so. Azo ti Togo wala aTogolais wala azo ti Lomé laa wala aBéninois. Ala kpe na ni ngbii kâ awe, aréformer. Ague aza na fourrière awe. Fadeso, allez, na mbage ti la mairie laa, ala gue kâ, ala gue, ala mu agba ti abus so aga ni ngbii, mo baa. Asara même 2 jours ape, mbeni asigi na devant ti Enerca, wa agbi ni. Akpi gi kirikiri. Mo baa. Et puis atuku aguru, guru, pollution. Non. Bus so, État alingbi ti lo sara lokua ti bus so ape. Mais na ya ti nouvel ordre centrafricain, tongana e wara nginza ti aressource ti e, e peut titene e créer société nationale ti bus so avo gi afini bus. Hein? Et puis, vraiment, aza les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Titene agérer abus so. Sinon ape, asara crédit, amu na acentrafricain, hein, so alingbi ti sara kua ti bus, hein, avo afini bus ni awe, amu tongana na acontrat vente na acentrafricain, ajeune. Hein, titene ala gérer ni. Tongaso ala ga riche, et puis ala yeke payer ni, hein, comme ayeke aga ti ala awe so, ala peut titene tongana ye ti gue ti amortir, ala vo fini ni. Parce que tongana ayeke ye ti État so azo akpe ni ni so atene oh, ye ti État laa. Ala peut ti vo gi carburant ti yanga ti lege atuku daa. Mais tongana mo vo fini voiture ti mo, si mo za na taxi, mo na mo kpe na ni, mo peut ti vo gasoil wala carburant frelaté ti yanga lege mo za daa ape. Tongana ti État so mo tene allez, ye ti État laa, tu t'en fous. Mo sara na ni awe. Ala sara tongana aDjepénoma, tongana na a-Air Togo, tongana na a-Air Bangui, Air Lassi. Acar so giriri e yeke mu ni, e yeke gue ni na vacances ou na colonie de vacances. Hein? Ayeke afini car. Laa si aDjepénoma na Air Togo giriri ala yeke vo so fini ni. Hein? Hein? Iri ti ala ngba ti hu jusqu'à laso. Iri ti aDjepeno. Nzapa abata adescendant ti Djepeno. Nzapa abata adescendant ti Air Trogo. Awa ti Air Bangui, awa ti Air Lassi. Hein? Ala so laa asara sabango ti RCA. Iri ti ala aga immortel na ya ti kodro so. Hein? Pendant 10 ans, 15 ans, bus ti ala na nyen ti ala angba ti tambula na ya ti Bangui et puis na ya ti kete kodro. Voilà. Mais ma ti so, aguerre na akodro akomanse ti buba, anginza akomanse ti ga ngangu, anépotisme na adictature ali na ya ti kodro. Si mo ga ti baa a-Air Trogo na aDjepeno na azo so, ala ga ti ti faillite ndali ti mauvaise gestion ti État. Voilà. Baa tënë so mo tene so, Mahamat Mustapha, tënë ti mo so ayeke ngangu. Mbi yeda na poko ni.